Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэкӏэ щыӏэ Адыгэбзэ Хасэм игъэлажьэ Къэухь литературнэ клубым и къыкӏэлъыкӏуэ лэжьыгъэм пещэ. Нобэрей зэхуэсыр тедухуащ адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмкӏэ езыгъаджэхэм я гукъыдэжкӏэ ди усакӏуэ нэхъыфӏхэм ящыщ Мыкъуэжь Анатолэ и усыгъэхэм. Егъэджакӏуэхэм фэзгъэцӏыхуну сыхуейщ зэхуэсым хэтыну къытхуеблэгъа ди хьэщӏэхэр. Ар псом ящхьэу псалъэмакъыр зытеухуэжа, дыщыгуфӏыкӏыу къедгъэблэгъа Мыкъуэжь Анатолэщ. Анатолэ и гъусэщ и къуэш Арсен, и шыпхъу Людэ, и хъыджэбз гъэфӏэн Залинэ, и гъащӏэ ныбжьэгъу Щоджэнцӏыкӏу Леонид, апхуэдэу и ныбжьэгъуфӏ Тэтрокъуэ Астемыр. Жезгъэӏэ кхъыӏэ усэ фӏэтщар ди зэхуэсми. Таурыхъыр къагупсысми, зы пэж гуэр хэлъщ, жаӏэри, пэж зыхэлъ зы таурыхъкӏэ псалъэмакъыр есшэжьэну сыхуейщ. Зы щӏалэщӏэ къэкӏуащ, жи лӏыжь ӏущым дей. Сэ си натӏэ къритхар зыхэсщӏащ, къызгурыӏуащ. Сэ псалъэм и тепщэ сыхъун хуейщ. Сэ къысхэкӏынущ усакӏуэ. Лӏыжьым къыжреӏэ, Усакӏуэ ухъун щхьэкӏэ псалъэр лъыкӏэ птхыуэ улэжьэн зэрыхуейр къыбгурыӏуэу пӏэрэ? жери. Сыгъасэ, ахъшэ си куэдщ, уэстынщ. Усакӏуэ уагъэсэн щхьэкӏэ ахъшэ ептыныр мащӏэӏуэщ, усакӏуэ ӏэщӏагъэм уасэ иӏэкъым. Сэ ахъшэ сыхуейкъым, ахъшэкӏи узгъэсэнукъым. Ауэ, ахъшэ хуэмеиххэр уэращи, усакӏуэ ухъуну ухуейр пэжмэ, къыпӏысхынущ, жреӏэ. Щӏалэр щӏишэри зы пэш щӏигъэтӏысхьащ, бжэр игъэбыдэжащ. Дуней хуитым теплъэну ӏэмал къриту зы щхьэгъубжэ закъуэ хэлът пэшми, абыкӏэ дэплъмэ, илъагъур бэзэрырат. Сыт ищӏэнт, кӏэлъыплъу щӏидзащ зыщэну къакӏуэхэмрэ щэхуауэ текӏыжхэмрэ. Пэш кӏуэцӏым зыщиплъыхьри къыщигъуэтар кӏылъымпӏэ кӏапэ гупрэ зы къэрэндащрэщ. Абы къикӏыр къыгурыӏуати, тхэн щӏидзащ. Зэман дигъэкӏри лӏыжьыр къыщыщӏыхьам, ӏуву итхар зытрилъхьэжауэ щӏалэр щыст. Ар щилъагъум лӏыжьым, Уэ иджыри усакӏуэ ӏэщӏагъэм гъунэгъуу уекӏуэлӏакъым, жери щӏэкӏыжа. Аргуэру зэман дигъэкӏыу къыщыщӏыхьам, япэрей кӏылъымпӏэ ӏув зытелъам куэдкӏэ емэщӏэкӏт щӏалэм ӏэщӏэлъыр, ауэ иджыри усакӏуэкъым, утхакӏуэкъым, жери щӏэкӏыжащ. Зэман куэд дигъэкӏыу аргуэру лӏыжьыр щӏалэм дей къыщыщӏыхьам, щӏалэр гъуэлъыпӏэм илът. Езыр уэдыкъуат, ауэ и нэгум тхъэжыгъуэ итт, и гур псэхужа хуэдэт. Зы кӏылъымпӏэ закъуэ езым ӏэщӏэлът, адрейхэр псори лъэгум ипхъауэ илът. Мыр сыт? щыжиӏэм, Ар пхъэнкӏийщ, жиӏащ. Пӏыгъыр-щэ? щыжиӏэм, Мы сӏыгъым мы пэшым къыщызгъэщӏар псалъэ лей хэмыту истхэжащи, ар илъэс бжыгъэ гъащӏэм покӏуэ. Ар щызэхихым лӏыжьым, Уэ уи ӏэщӏагъэм пэгъунэгъу ухъуащ, жери къыщӏиша. Адэкӏэ сыт уи мурад? щыжиӏэм, Си мурадщ, жиӏащ, гъащӏэ къэзгъэщӏу. Абы пэжу хэлъар псалъэ лей хэмыту стхыжыну. Сэ иджы ӏэщэ сиӏэщ, си ӏэщэр псалъэращ. Мис апхуэдэу псалъэр зи ӏэщэ, лей хэмыту тхэн, итхыр мы кърихьэлӏахэм, мыбы къримыхьэлӏэфа зыкъомым фӏыуэ ялъагъу Мыкъуэжь Анатолэ. Адэкӏэ псалъэ изот Нэзар Марьянэ. Щӏым темытыжми гуфӏэгъуэ, ярейуэ щхьэ унэщхъей? Къеджа иужькӏэ си тхыгъэм ныбжьэгъухэм къызжаӏэрейщ. Аракъым зэрыдэхащэр зыхэзмыщӏэжу дунейр. Аракъым ифӏ псоми гъащӏэм щыхуауэ нобэ си ней. Фӏыуэ слъагъу закъуэр спэӏэщӏэу, хуей мэхъур си гъащӏэр схьын. Къигъэзэжамэ си пщащэм, гуфӏэгъуэм сыхэсыхьынт. Ныбжьэгъу нэхъыфӏу сиӏахэм сытету щӏым ямыщӏэж. Къагъэзэжамэ абыхэм сэ згъуэтыжынт гукъыдэж. Фи фӏэщ мыхъунми сымыщӏэ. Вжесӏэну мыри сыхуейщ. Сэ хамэ гуауэр си гущӏэм йожалӏэр ещхьу сысейм. Зы цӏыхум зыр игъэжакъуэу, зым лей ирихыу адрейм, солъагъури мы си гур ныкъуэщ, солъагъури сэ сынэщхъейщ. Щӏым лъагъуныгъэр, гуапагъэр сщӏыну и тет сыщӏохъуэпс. Къызэхъулӏамэ си гугъэр, сфӏэщӏынт насыпым сыхэс. Гуфӏэгъуэщ, сэ фӏыуэ сощӏэ къыщӏигъэщӏар мы дунейр. Сыгуфӏэщэну сыхуейщи, аращ сэ сыщӏэнэщхъейр. Зы усакӏуэ Тхьэм зыхуигъэзащ, жи, Уэ псэ зыӏуту къэбгъэщӏахэм сэ нэхъ гулъытэ зумыта яхэткъым. Аслъэныр гъуахъуэмэ, абы и гъуахъуэ макъым и хъуреягъкӏэ щыӏэр егъэдий, егъэшынэ. Шыдрэ пэт и фэр апхуэдизкӏэ ӏув хуэпщӏащи, удыныр зыхищӏэркъым. Цыжьбанэ цӏыкӏур зешыхьри и мастэхэмкӏэ зехъумэж, зыри зэран хуэхъуфыркъым. Пащтыхьхэм унафэу хъуар я ӏэмыщӏэ илъщ. Цӏыхубзхэм я гуакӏуагъэмкӏэ зыхуейр къахьэху, я ӏэпэм ирашэкӏыф. Сэращ зыри зимыӏэр, зыри зыбгъэдэмылъыр сэращ. Ар щыжиӏэм, Тхьэм жэуап къритащ, А уэ зи гугъу пщӏы псом нэхърэ уэ унэхъ лъэщщ. Уэ уи псалъэм щошынэ пащтыхьхэр. Уэ уи псалъэм къыдехьэх цӏыхубзыр. Уэ уи псалъэм лӏы гупыр зэуапӏэм ӏуешэ. Зыхузэфӏэкӏри, унафэ зи ӏэмыщӏэ илъри уэ жыпӏэнум къыщошынэ, къыфӏолӏыкӏ. Уэ уи ӏэщэм нэхъ лъэщ зиӏэ зыри щыӏэкъым. Ар псалъэращ. Абы шэч зэрыхэмылъыр ди фӏэщ ищӏыну къызогъэблагъэ Кӏэрэф Евдокиерэ Къуэкъуей Оксанэрэ. Аращ и хабзэр дунеижьым, къытохьэ зыр, адрейр токӏыж. Къытщхьэщытыжкъым ди нэхъыжьхэр, нэхъыщӏэ куэди тхэмытыж. Цӏыхупсэр махэми цӏыхугум къарууэ хэлъкъэ ямылей, нэщӏыбзэ хъунти мы ди щӏыгур, зыр лӏэм зилӏэжтэм адрейм. Гуауэ архъуанэм дыщрихьэм, ныбжьэгъухэр псынщӏэу къытлъоӏэс, Я гу хуабагъкӏэ псэм къыдыхьэу, я псалъэр тхуэхъуу хущхъуэ нэс. Щызэхокӏыжри пшэр ди уэгум, ди нэгум дыгъэр къредзэж. Адэжь щӏэинщи гугъэ тӏэкӏур, гугъэн аргуэру щӏыдодзэж. Ауэ ди махуэм и нэхъ уэфӏми, ди лӏахэм арщ и хабзэр псэм, я гушыӏэкӏи, я псэлъафи дигу къэдгъэкӏыжурэ допсэу. Ажалым гъащӏэр и дауэгъуми, гуфӏэгъуэм гуауэр къуэш ищӏащ. Щӏым ехыжахэр дымылъагъуми, гукъэкӏыж къуэпскӏэ дапыщӏащ. Сыхуейщ сэ куэдрэ сыпсэуну. Щӏым тетщи фӏыуэ слъагъу цӏыху куэд, сылӏэн хуей хъуми сымышынэ. Щӏым щӏэлъщи фӏыуэ слъагъу цӏыху куэд. Дэтхэнэ цӏыхуми сыхуэдэу. Сэ фӏырэ ӏейуэ сызэхэлъщ. Сохъуапсэ сэри ещхьу куэдым щӏым къытезнэну си фэеплъ. Нэхъыфӏу схэлъыр уэрэд дахэу къысхуагъэнамэ си насыпт. ӏейр зы зэмани хъуркъым щхьэпэ, нэхъыкӏэу схэлъыр си гуэн лъапэ щыщӏэстӏэжыфтэм. Си насыпт. Зы къэралыгъуэ и унафэщӏ и ӏуэхузехьэм еупщӏащ, Усакӏуэ дапщэ ис ди хэкум? жиӏэри. Щэ хуэдиз, къыжриӏати, щэри шэи хьэпсым идзэ, унафэ ищӏащ. Илъэс дигъэкӏри щӏэупщӏащ, Хьэпсым ибдза усакӏуэхэр тхэрэ? Сыт ятхын, я къарур кӏуэщӏауэ, я лъэр щӏэхуауэ исщ, пщӏы къудей иджыри Тхьэм кърита ӏэщӏагъэр ӏэпымыхуауэ зыгуэрхэр ятх. А и пщӏэр къишыжи, уардэунэ зырыз ятти щӏэгъэтӏысхьэ къыжриӏат. Зэрыжиӏам хуэдэу ящӏащ. Зэман дигъэкӏри аргуэру щӏэупщӏащ. Уардэунэм щӏэбгъэтӏысхьа усакӏуэхэр хэтхэр? Тӏу къудей матхэ. Пащтыхьыр щэтащ, жи. Щэ ирикъуу си хэкум иса усакӏуэхэм нэгъэсауэ къахэкӏар тӏу къудейщ. Сытым щыгъуи арауэ къыщӏэкӏынущ, тхэхэр куэд хъу щхьэкӏэ, нэгъэсар мащӏэщ. Нэгъэсауэ къыщӏэкӏынт, и псалъэри нэщӏысауэ къыщӏэкӏынти, нобэ дызэхуэсауэ Мыгъуэжь Анатолэ и усыгъэхэм дытопсэлъыхь. Адэкӏэ пищэну Фочыщӏэ Майе къызогъэблагъэ. Дунеишхуэ, умыӏэуэлъауэ, Дунеишхуэ, сынолъэӏу, зыущэху. Топ зыщӏыпӏи зэрыщамыгъауэр, Хьэкъ къысщыщӏи, мы си гур гъэпсэху. Дунеишхуэ, умыдаущыншэ, Ущыбзэншэм, псэншэ ухъу къысфӏощӏ. Сабий макъкӏэ дыхьэшх уэ щӏумычэу, Бзу уэрэдхэр уемызэшу къиш. Гъэщхъыщхъ пщӏащэр псыхэри гъэушэ, ӏэуэлъауэ, гъагъэ, щӏэ уи ӏуэху. Гъащӏэр щӏым зэрыщекӏуэкӏыр кӏэншэу зыхэзгъащӏи, мы си гур гъэпсэху. Къалэ гуэрым сурэтыщӏхэм я зэпеуэ щекӏуэкӏыу ирихьэлӏат Китайм и гупсысакӏуэ Хинг Ши. Лэжьыгъэ дахэ куэд утыку кърахьат. Хэтми зыгуэр текӏуэн хуейти, Тӏу зэхуэдэу къыщӏэкӏащ. Тӏуми я лэжьыгъэм зыри дагъуэ хуамыщӏыфу. Къэпщытакӏуэхэм ящӏэнур ямыщӏэу щытыкӏэ гугъум къыщинэм, къелъэӏуащ гупсысакӏуэ ӏущым. Зыгуэр къытхуэщӏэ, нэмыплъ къэдмылэжьу дыкъыхэш мы ӏуэхум, жари. Ауэдэу зыкъыщыхуагъазэм, Хинг езы сурэтыщӏитӏ зи лэжьыгъэ зэщхьу къыщӏэкӏам захуигъэзащ. Феплъыж фи лэжьыгъэми, дагъуэ хуэфщӏыр фэ езым пцӏы хэмылъу къэфӏуатэ, зэхевгъэх цӏыхум, жиӏэри. Еплъыжахэщ, зэпаплъыхьахэщ, жэуап къатын хуей щыхъум зым жиӏащ, зыри дагъуэ къысхуэгъуэткъым, псори тэмэмщ. Етӏуанэм зыри жиӏэтэмыми, уэ-щэ щыжаӏэм, си дагъуэхэр къэслъагъужащ, куэд мэхъу, ауэ къыздыщӏэздзэнур къысхуэмыщӏуращ. Етӏуанэр тригъэкӏуащ гупсысакӏуэм. Зыми къагурыӏуэтэкъым ауэдэу щищӏыр. Къагуригъэӏуащ. Зыр и лэжьыгъэм еплъыжри, псори тэмэмщ, зыри дагъуэ иӏэкъым, жиӏащ. Абы адэкӏэ и ӏэщӏагъэм хигъэхъуэну ӏэмал иӏэжкъым, здынэсынум нэсащ. Мыдрей, зи лэжьыгъэ абы ейм къыкӏэрымыхуу псоми къалъытам, къыхуигъуэтыжащ дагъуэ езым и ӏэдакъэщӏэкӏым. Ар иджыри адэкӏэ лэжьэнущ, зиузэщӏынущ, и ӏэщӏагъэм хэхъуэнущ. Нтӏэ, гъуэгум и кӏэм нэсар щхьэ тезгъэкӏуэн хуей, иджыри гъуэгу къызыпэщылъыр къэзгъанэу. Гъуэгушхуэ зыпэщылъ усакӏуэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ, нобэ зи усыгъэ дытепсэлъыхьыр. Утыкум къызогъэблагъэ, Джэду Сэкинат, Щомахуэ Дуся, Тхьэзэплъыж Марят сымэ. Уи щхьэгъубжэм си нэр къысхутехкъым. Апхуэдизуи щхьэ дызэгъунэгъут. Зы дакъикъэ си гум усхуигъэхукъым. Махуэ дэкӏкъым сэ ущызмылъагъу. Щӏэбгъэнащ уэздыгъи, месыр, губгъуэм къызэпхыщу ныбжьыр щытщ мыхъейуэ. Иджыпсту си пащхьэм уит къысщохъур, епхьэхауэ уи щхьэр, унэщхъейуэ. Сэ гупсысэ куэдым сыхагъащӏэр. Уэри ущӏэзэшыр нобэ сыт? Уи гур хэщӏа щӏегъуэжауэ мащӏэу е нэгъуэщӏкӏэ гугъэ ӏэфӏым хэт? Си къэкӏуэнур зыщӏэлъ сфӏэщӏа нитӏыр сытым хуэдэу сэ иджы къысхуэт? Гуауэ сэ щызиӏэм щхьэщызыхыу щыта ӏитӏым ягъэфӏэнур хэт? Месыр, мэункӏыфӏыж уэ уи щхьэгъубжэр. Сэ сыхъуапсэ хъуну уи пщӏыхьэгъу. Апхуэдизу сыт ущӏыспэжыжьэр? Апхуэдизуи щхьэ узигъунэгъу? Псэу. Уи ӏэгум сигъаплъэ. Уи ӏэгум сигъаплъэ, цыджан фызыр си яужь имыкӏ. Сынолъэӏу ӏэгуиплъэ, тӏу умыщӏ си бампӏэр. Сынолъэӏу ӏэгуиплъэ, уэ скӏэрыкӏ. Сощӏэ къызжепӏэнур. Узэсар а зырщи, къэбгъэнэнкъым фӏыуэ дунейм тет. Сэ-тӏэ гуауэу сиӏэр ӏэгум къибджыкӏатэм, сытым хуэдэу си псэр тыншыжынт. Ириджэгуу си гур ирикъуху иӏыгъри, фӏыуэ слъагъум ар къысхуидзыжащ. Ныбжьэгъу пэж къысфӏэщӏу сэ сиӏа цӏыху закъуэр, гъусэ абы хуэхъури ежьэжащ. Сэ ныбжьэгъу сиӏэжкъым, слъагъур фӏыуэ сщӏыгъужкъым. Мы си гущӏэр ещхьщ зэхэуӏам. Зигу нэхъ пцӏанэу псэухэрщ нэхъ гугъу щехьыр гъащӏэм. Мис иджы ар сэ къызгурыӏуащ. Иджыпсту си закъуэ хъунум сыкъэгъанэ. Зэхэсхыну зыри сыхуэмей. Сэ армырми сом уэ ныпхуэсшиифынущ и цӏэкӏэ уи ӏэблэм тес сабийм. Хьэуэ, зэт, упӏащӏэу уемыжьэж, къэувыӏэ, гуауэу сиӏэм сыкъелын сфӏэмыщӏ. Си щхьэр дэбгъэуназэу псалъэ ӏэфӏхэр жыӏи, уэ насып сиӏэну щӏы си фӏэщ. Дэкӏауэ илъэс ӏэджэ сымыщӏэххэу фӏыуэ слъагъу пщащэм сэ сыхуэзэжащ. Зэгуэр гурыщӏэ ӏэфӏу зэхуэтщӏахэр аргуэру си бгъэм къыщыушыжащ. Тӏэу пкӏэгъуэ дунеишхуэр схуримыкъуу сэ сыкӏуэрт хадэ кӏуэцӏкӏэ абы деж. Ди бжьэпэм дыкъыдэкӏти, мазэ ныкъуэр гу зыщыдмыхуэу уэгум икӏуэдэжт. Ди ӏэпэр зэрытӏыгъыу тхьэ зыхуэтӏуэрт, зы гъащӏэ гъуэгу дэ зыщыздэткӏуну щӏым. Зыжетӏэ щэхухэр Шэрэдж къыщӏэдэӏуу ди лъабжьэм щекӏуэсэхт зищӏауэ щым. Иджы ӏэнкуну дитщи уэрамыкум, кӏэщӏ дыдэу псалъэ тӏущ зыжыдоӏэж. Сыт уи псэукӏэ? Иджыри къэпшакъэ? Хъарзынэщ псори, жэуап узотыж. Бжызмыӏэ, нобэ къэсыхункӏэ сыщхьэзакъуэу сызэрытетыр гуфӏэгъуэншэу щӏым. Бжызмыӏэ сэ, жэщ кӏыхьыр схуэмыгъакӏуэу, бэлыхьу стелъхэр сыкъэмыщӏэу зым. Уэращ, уэращ семышу псэкӏэ згъафӏэу сэ махуэ къэсыхункӏэ сызэжьар. Уэращ, уэращ си щхьэцыр дыжьыныфэу нэхъ пасэу бжьыхьэм сыпезыгъэжьар. Уэращ, уэращ иджы си пащхьэм къитри, гумащӏэу соплъыр уи щхьэц хэтхъукӏам. Ухэтми щӏэбуфэну гу лъызотэ, гухэщӏ уи нитӏым зэрыщӏэслъэгъуам. Субыдри уи ӏэр зэрыхъуар сымыщӏэу, дакъикъэ псокӏэ зысщыгъупщэжащ. Ди гъатхэ жыжьэм и жьыбгъэ гуапащэр псэм къехуэбылӏэу сэ къысщихужащ. Щыуагъэт, сыту икъукӏэ щыуагъэшхуэт, дэ гъуэгу зырызу дызэрытеувар. Еддзат ди лъагъуныгъэм удынышхуэ, къытхуигъэгъуакъым тӏуми гъащӏэм ар. Жыпӏауэ, фӏыкӏэ, сӏэщӏохыж хуэм дыдэу, хамэ хъуа ӏитӏри уэ узбгъэдокӏыж. Щӏэгущӏэгъуншэр гъащӏэр сыт апхуэдэу, уӏэгъэ птелъмэ, шыгъуми егъэгъуж. Куэдрэ узыншэу нобэ Тхьэм утхуигъэусэ. Усакӏуэмрэ тхьэрыкъуэмрэ жери зы рассказ цӏыкӏу. Пэжри пцӏыри щызэхэухуэнауэ седжащи, абы и гугъу сщӏыну сыхуейщ. Альпинистыр къырым дэкӏырт. Зэрыхузэфӏэкӏым, зэрызиӏэтым щыгуфӏыкӏыжурэ зиӏэту дэкӏуэтейурэ, Ы, иджы сынос щыжиӏэм, къаруи псэруи имыӏэжу, зыри хузэфӏэмыкӏыу, а къэнэжа тӏэкӏунитӏэр имыкӏужыфыну, апхуэдизу щӏэхъуэпсу дэпщейуэ абдей ныпыр хитӏэу сурэти щызытрихыжыну хуеяуэ къызэремыхъулӏэныр къыщищӏэм, нэхъри и пкъыр щӏэлӏауэ фӏэлэлу къыфӏэнащ. И щхьэмкӏэ зы тхьэрыкъуэ хужь цӏыкӏу къеплъыхыу тести, къыгурыӏуащ а цӏыхум ар зыгуэркӏэ дэӏэпыкъуэгъу хуэмыхъуу щытмэ, зэрыкӏуэдынур. Зригъэзахуэри къэгъэгубжьын хуейуэ мурад ищӏащ. Къекӏуэтэхри щыдыхьэшхыу щӏидзащ. Зы лъэныкъуэкӏэ ущыту узэзгъэплъыжарэт, тхьэмыщкӏэуэ, сыту дыхьэшхэн. Ара пхузэфӏэкӏри, лӏо, зыпӏэтыжыфӏэ, месри унэсыпаи. Къызэщӏэплъэщ, къызэрызэщӏэплъам, къызэрыгубжьам и къарум къригъэгъазэри, альпинистыр нэсащ зыщӏэхъуэпсам. Ауэ сурэт трихынуи, нып хитӏэнуи ӏуэхужтэкъым, тхьэрыкъуэм хузыгуэпати. Щӏакхъуэ тыкъыр и хъуржыным кърихри, хуигъэлъэгъуащ. Мыдрейри абы еуӏуну гъунэгъу зыщищӏым къапхъуэри, къиубыдащ. И бгым дэгъэубыдауэ дэлъ и альпинист джыдэ цӏыкӏур къыдихри, и дамитӏри зырызурэ хупиупщӏащ. Тхьэрыкъуэм жеӏэ, Сэ сыкъызыхуигъэщӏар дунейуэ сиӏэр уафэрат, ауэ щӏым щызекӏуэхэми зэи сепэгэкӏакъым. Ар жиӏэри, къыр дзакӏэм нэс кӏуэри зридзыхащ. Нывэ хужь цӏыкӏу и джабитӏыр лъыкӏэ иӏауэ къехуэхыу фӏэкӏа умыщӏэну, тхьэрыкъуэр къехуэхащ, ар абы и иужьрей гъуэгут, и иужьрей лъэтэгъуэт. Тхьэрыкъуэмрэ усакӏуэмрэ жыӏэу абы зытхам, дауи, цӏэуэ щӏыфӏищар, мис апхуэдэу усакӏуэри уӏэгъуафӏэщ, ауэ игъэкӏуэтыгъуафӏэкъым, къыпхуогъэш, ауэ пхузэпыщӏыкӏыркъым. Гъукӏэпщокъуэ Асятрэ Къумахуэ Маринэрэ утыкум къызогъэблагъэ. Хьэл-щэну схэлъхэм налкъут мыщӏэу къахолыдыкӏыр зы хьэл-щэн. Си хадэм мывэ кърадзакӏэ, си жажьэу сщӏакъым сымыщӏэн. Си тэмакъщхьэпсыр зэпычыным сыщынагъэси къысхуихуащ. Итӏани, си гум щыщ мыщӏу, ар сытым дежи згъэунэхуащ. Сфӏэмыфӏ зыхэсхкӏэ сыкъэлыбу, зыгуэрхэм ещхьу сыкъимылъ. Сахуэмыхъущӏэ сызыубхэм, гужьгъэжьи си гум измыгъэлъ. Сэ ӏэджэм ӏэджэ къахуэзгъэгъуу сыкъыщӏекӏуэкӏым хэлъщ зы щэху. Си адэ-анэм къысхалъхьауэ сызэрыцӏыкӏурэ схэлъщ гущӏэгъу. Гущӏэгъур лӏыгъэм пэслъытащи, а хьэлым сыкъытемыкӏын. Арщхьэкӏэ щыӏэщ сыпсэухукӏэ зы цӏыхум сэ хуэзмышэчын. Си цӏыхухъу щӏыхьыр сфӏыхэбутэу, зэгуэрым уэ укъысщишэнщ, уэхьийуэ уафэм укъехами, сэ щӏакӏуэ кӏапэ утесшэнщ. Телъщ си стӏолым и письмор си дахэм, Сыту пӏэрэ къитхыр си псэ махэм? Зы ӏуплъэгъуэ закъуэ сыхуэзэшу, Зи хъыбар сыпэплъэм семызэшу. Сыхуэныкъуэу псалъэ ӏэфӏ гуапащэ, Зэтызочыр си письмор сыпӏащӏэу. Япэ псалъэм си гущӏэр къеуӏэ. Хьэуэ, мыр си пщащэркъым жызыӏэ. Ауэ зызошыӏэри итӏани нызоджысыр мы тхыгъэ гукъанэр. Сыпхуеижкъым, псори лъэлъэжакӏэщ. Сэ иджы тэмэму къызгурыӏуакӏэщ, гъащӏэр зэ фӏэкӏа къыщыдимыткӏэ, къыӏумыхыу абы псори епткӏэ щӏым псэуа узэрыщымыхъунур, дыхьэшхэни уазэрыщыхъунур. Гухэлъ гуэрхэр щытами пхуэсщӏауэ, бжьыхьэ пщӏащэу бжыр пыщэщыжауэ, уи гур сытым щхьэкӏи пибгъэсыкӏыу, упсэуным сфӏощӏыр зы къимыкӏыу. Лъагъуныгъэм сэ насып хэслъагъуэрт, ауэ сыт, ар къыщӏэкӏащ пцӏыуэ. пцӏыуэ. Хуэмеиххэу икӏи къамылъыхъуэу абы щхьэкӏи зыкӏи нэхъыкӏи мыхъуу, дапщэ псэурэ гухэлъым пэӏэщӏэу. Ауэ щыхъукӏэ, яхь абыхэм гъащӏэр зэрыхуейуэ, зыми хуэмыныкъуэу, жьыр ямыщӏэу къыщепщэ лъэныкъуэр. Ди мурадхэр зыкӏи зэтемыхуэ, уи щхьэ ӏуэху уэ мы щӏым щызумыхуэ. Гъащӏэу уиӏэр цӏыхум уахуэлажьэу епхьэкӏынущ бгъуэтыхункӏэ лажьэ. Сэ сыхуейкъым апхуэдэу гугъусыгъуу сытетыну мы дуней щтырыгъум. Сыхуейщ нэгъуэщӏ гуэрхэм семыхъуапсэу си жьэгу хуабэу, зэрыфӏэфӏу си псэм есхьэкӏыну гъащӏэр нэгузыужьу. Сэ аращ бжесӏэжынур уэ иужьу. Арщи, уэрэ сэрэ дызэтокӏыр. Зы мафӏэгум дисми, сэ сыкъокӏыр, уигу сегуэуэкӏамэ, къысхуэгъэгъуи, къэгъуэтыж нэгъуэщӏ зыгуэр ӏэпэгъуу. Тенджызыр къиури етӏысэхыжати, псы ӏуфэм тенджыз вагъуэкӏэ зэджэ псэущхьэ цӏыкӏухэм хуэдэр ӏузу къыӏунати, дыгъэм хэлӏыхьырт. Зы щӏалэ цӏыкӏу джэгуну къакӏуэри ар къилъэгъуауэ, зырызу къищтэурэ хидзэжырт псым. Балигъ блэкӏыр сабийм къогуо. Апхуэдизыр къыпхуегъэлынукъым, ущӏелӏалӏэр сыт, абы хэбдзэж зырызым щхьэкӏэ зыми зихъуэжынукъым, жери. Сабийм асыхьэтым къиӏэтауэ ирихьэлӏа тенджыз вагъуэ цӏыкӏур зэпеплъыхьри. Арауэ щытми, сэ сытым хуэдэу сыщыгуфӏыкӏрэ зы къезгъэлыху, жиӏащ. Нобэ Анатолэ мыбдеж къэуву усэ къеджэ егъэджакӏуэхэм я жыӏэкӏэ къудеймкӏэ, ар я гум къыбгъэдэкӏыу, зыгуэр хьэлъэ гуэр ящхьэщихауэ, гугъэ гуэр къаритауэ, фӏы гуэрым щигъэгугъауэ, сытми зы мыхъумыщӏагъэ гуэр гъащӏэр хьэлъэ зыщӏым къригъэлауэ зэрыщытыр нэрылъагъущ. Сэ зыгуэр жысӏэн, жызыӏэн ӏэмал иӏэнущ, ауэ псом япэ езы Анатолэ зыгуэр къыджиӏэну пӏэрэ жызоӏэ. Модэ гукъыдэж зэрыфщӏам щхьэкӏэ, къызэзыгъэпэщами, кърихьэлӏахэмикӏ, езыгъэкӏуэкӏахэми псоми ину фӏыщӏэ фхузощӏ. Узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэ фыщымыщӏэу, зывузэщӏ зэпыту, фи унагъуэм я насып флъагъуу Тхьэм куэдрэ дунейм фытригъэт. Мыкӏэ егъэджакӏуэхэми, усэ зытххэми зетхуэр тӏу псоми зы ӏуэхущ, зеужь дитыр зы ӏуэхущ. Егъэджакӏуэм сабийр ивогъаджэ, фогъасэ, и псэм дахагъэ къыщывогъэуш. Дэри художественнэ псалъэм и къару жыхуиӏэр художественнэ псалъэр ди щӏэгъэкъуэну, дунейр нэхъ зэтес тщӏыну, цӏыхупсэмрэ цӏыху акъылымрэ зедгъэузэщӏыну абы иужь дитуращ. Усыгъэм теухуауэ жыпӏэу щытмэ, Николай Руденков жери абы моду жиӏауэ щытащ, Я не люблю абстрактного искусства, оно подобно жареной воде, жери. Иджы псы гъэжьа уи нэгум къыщӏэбгъэувэфынукъым, псы гъэжьа. Абы къизгъэкӏыр псалъэ дыгъэл гуэрхэр абыкӏэ усэр бгъэщӏэращӏэу, вагъуэм ухуэусэу, Псалъэм уриджэгуу сыту усэ гъэщӏэрэщӏа къэбгъэщӏкӏэ, абыкӏэ поэзием и къалэнри, усыгъэм и къалэнри абыкӏэ зэфӏэкӏынукъым. Зэфӏэкӏынукъым. Усакӏуэм и творчествэм гъуджэм къищым хуэдэу щытын хуейщ зыхэпсэукӏ зэманыр, и лъэхъэнэгъухэм я гурыгъу-гурыщӏэхэр. Аращи, сэ зэрысхузэфӏэкӏкӏэ гъащӏэм сыпэджэжыну сыхэтщ, ифӏри и ӏейри къэсӏуэтэну, къызэрызэхъулӏэр Тхьэм ищӏэнщ. Итӏанэ усэр щымыӏэ гуэрхэр зэбдзылӏу, зэмызэгъ гуэрхэр зыхуэбгъэкӏуатурэ зыхэбджэкӏэ, ари ауэдэу зыщӏ зыкъоми щыӏэщи, ари сэ сфӏэкъабылхэм щыщкъым. Аращи, усэр къызэрыгуэкӏыу щытын хуейщ, цӏыху къызэрыгуэкӏми къыгурыӏуэу, Академикми къыгурыӏуэу, гукӏи зыхищӏэу, икӏи къыгурыӏуэу, икӏи псэкӏи зыхищӏэу ауэдэу щытын хуейщ. Тхьэм фӏыкӏэ дыщигъазэ. Нобэ ди махуэм зэрыщыту ди щхьэ лъагэу дгъэлъагъужащи, Алыхьым гуфӏэгъуэ куэд къывит. Толэ и поэзием гъащӏэр куу щызэпкърыхащ, и ӏеи и фӏи. Абы къыщыӏуэта ӏейм Тхьэм пэӏэщӏэ фищӏи, абы игъэлъэпӏа дахагъэм фи гъащӏэм дахагъэр фигъэгъуэт. гъащӏэм куэд хэту Алыхьым гъащӏэ кӏыхь къывигъэгъащӏэ. Фи бын, фи нэхъыжь я гуфӏэгъуэ, я узыншагъэ флъагъуу куэдрэ Тхьэм фигъэпсэу. Толэ дэрэ куэд ӏейрэ дызопсалъэ. Арсен ди гъусэу дызэщхьщ щыри дыкъапщтэмэ, ди унагъуэм зы дуней еплъыкӏэ диӏэу, дгъэлъапӏэр, гъащӏэм щыдгъэлъапӏэр зэхуэдэу, апхуэдэу дыкъэгъуэгурыкӏуа, ноби апхуэдэу дызэрыщытыр. Ар зи фӏыщӏэр дауи, ди адэ-ди анэращ. Абыхэм ӏей къыпхалъхьэнкӏи хъунутэкъым. Дахагъэ фӏэкӏа, псэ къабзагъэ фӏэкӏа, гумащӏагъэ, цӏыхум нэхъыфӏу хэлъын хуей хъуам дыщӏапӏыкӏащ. Абыхэм къадэкӏуэу мамэ Бицу Анатолэ и шыпхъу нэхъыжьщ. Унагъуэм бынипщӏ, зэрыбынипщӏ хъути, мамэ нэхъыжьу, Бицу Толэ ебгъуанэ сабийуэ. Апхуэдэу ар хьэлэмэту щытащ. Мамэ и лъэныкъуэкӏэ ди анэшхуэр Гуэщкъагъ пшынауэ ӏэзэу. Абы ӏуэрыӏуатэр псори зэрыщыту ищӏэти, ди анэр школым щыкӏуэкӏэ абы дыдиутӏыпщхьэти, псори тщӏэт, псори тщӏэуэ дгъэхъуащ. Дэшхуей лъабжьэм дыщӏэсу, ахэр къыджиӏэу, уэрэд къыджиӏэу, ӏуэрыӏуатэ, таурыхъхэр къыджиӏэу. И анэр Бицу Мурат уэрэдыжьхэр ӏэзэу жиӏэу апхуэдэти, ар къуэм илъу и щхьэм, и щхьэм, и ӏэр и щхьэм щӏэгъэкъуауэ уэрэдыжьхэр жиӏэу, ахэри тщӏэуэ дгъэхъуащ ӏуэрыӏуатэр псори. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, дахагъэм дыхуагъэушащ. Нобэ Толэ и усэхэм щӏэрыщӏэу зэ девгъэдэӏуэжри, сыгуфӏащ си щхьэкӏэ. Кхъуэжь Толэ сытепсэлъыхьыну хуитыныгъэ сиӏэ хуэдэу къысщохъу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ илъэс плӏыщӏрэ хырэ хъуауэ дызэроцӏыху, дызэныбжьэгъущи, Толэ зэнзэныпсу къабзэ цӏыхущ. Толэ къэдаӏуэ мыдэ. Толэ зэнзэныпсу къабзэ цӏыхущ. Апхуэдизкӏэ къабзэщи, езыр зэрыкъабзэм нэщхьу и ныбжьэгъури къабзэу щигъэтыну, хэти къабзэу щигъэтыну. Фӏыуэ илъагъурэ? Ар фӏы дыдэу илъагъуну. Фӏыуэ имылъагъурэ? Илъагъунукъым. И ныбжьэгъухэм я гугъу пщӏымэ, нетӏэ и гугъу ящӏа, и унагъуэм хуэдэу, и анэм хуэдэу хущытщ, и дэлъхум хуэдэу, и шыпхъум пэжщ а псори. Сэ сыщыхьэтщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а унагъуэм сымыцӏыху зыри яхэткъым, апхуэдиз илъэс бжыгъэ хъуауэ ущызэрыцӏыхукӏи, и ныбжьэгъухэми апхуэдэу къабзэу къыбгъэдэтщ. И ныбжьэгъухэри хузэфӏэкӏыу щытмэ, уэгум нэсу иӏэтыну, хузэфӏэкӏмэ, и ӏум уригъэпщхьэну, хузэфӏэкӏмэ, ӏэгукӏэ укърихьэкӏыну хуабжьу цӏыху къабзэ. Алыхьыр арэзы къыфхухъу, апхуэдэ гулъытэ зэрыфщӏамкӏэ. Фи псалъэ гуапэхэр хужыфӏа, Толэ и дежкӏэ ар ӏейуэ мыхьэнэшхуэ зиӏэу къыщӏэкӏынщ.